kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo man kam kerina perpulungen, kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sibegiken momo gerejanta. Si pemena e me kap, selamat wari Minggu tanggal 26 man banta kerinana. Si peduaken man kam kerina, turang senina kami, apai pe la erndobah, si berulang tahun i bas minggu-minggu enda, man bandu ikataken kami selamat ulang tahun dingen Tuhan Jesus memberkati kam kerina i bas perdalanen kegeluhenndu. Si peduaken, persembahen pengataken bujur. Man bandu kerina turang senina kami, la gia sebutken kami gelarndu, si enggo mereken persembahen pengataken bujur man GBKP Runggun Yogyakarta enda, man bandu pe ikataken kami bujur. Ertoto kami rusur, makana Dibata nambahi pemere ras rejeki man bandu kerinana i bas kam ndahiken pendahinndu ras kerina dampar kegeluhenndu. Turang ras senina i bas kekelengenta Tuhan, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Momo si selanjutna e me kap. I bas wari enda, i tengah-tengah kebaktinta iban me kari pelantiken pengurus PJJ sektor Pilipi. E makana, man bandu kerina, i bas pelantiken enda kari, maka iarapken partisipasista kerinana, maka pelantiken enda banci erdalan alu mehuli, Dibata hadir si masu-masu kita kerinana. Turang ras senina, bagem ia, makana kari ka pe karaben, jam 5 sore, ibahan me PA Zaitun, janah nina pengurus Zaitun Klasis maka ia kari bergabung ras kita jam 5 karaben i bas PA Zaitun. E maka, turang ras senina, aku pe sekalenda labo melalasa kal kuban i bas momo, tapi nindu kari WA momonta makana i je enggo lengkap kerinana. I bas kekurangen enda, sentabi kami man bandu, bujur ras mejuah-juah. Gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Notoken Serayan. I ja i bas minggu enda kita iajuk guna ngidah sura-sura Dibata nandangi kita arah pendahin kesahNa erkelangken serayan si arah lebenta. Gelah kita tetap ergiah-giah i bas ngelai Dibata, subuk kita selaku serayan ntah pe perpulungen. Alu bage arah kebaktin enda banci njemba kita gelah tetap nggit ngelai Dibata alu penemani Kesah Si Badia. Guna si e kerina turang ras senina, ras-ras kita tedis. Sipuji Tuhan, rende kita sibabai song leaderta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi Juru Selamatta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, nemani dingen kawali serayanNa si arah lebe. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, kami enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 215, bagin si pemena ras si peteluken siendeken. Banci kam kundul. Kinilangasupen manusia i bas ndalanken pedah Dibata. Song leader ngendeken lagu Ulih Latih si Merdang. Kekelengen ni Tuhan, kita enggo ipilih Tuhan jadi sekerajangNa. Tanggung jawabta e me pebadiaken gelarNa, subuk selaku perpulungenNa bage pe serayan. I bas kerina dampar kegeluhenta, Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, guna ngukurken ketutusen ateta i bas ngikutken pendilona. Bengket kita ku bas paksa teneng. Selaku serayan Dibata, aku nge ketutusen ateta i bas ndahiken pendilo Dibata. Ngaku kami, Tuhan, selaku serayanNdu, megati lenga kami ndahiken pendiloNdu asa gegeh, asa ukur ras asa tendi kami i bas ngaturken gerejaNdu. O Tuhan, alemi dingen pegegehilah kami jadi serayanNdu. Aku keluarga serayan. Kami pe megati kurang tutus ertoto kerna dahin gerejaNdu. Kurang tutus natang serayanNdu i bas pertoton, gelah mehuli perdalanen gerejaNdu i bas doni enda. Selaku perpulungen Tuhan, enggo nge kita tutus ndahiken pendilo Dibata dingen natang dahin serayan Tuhan i bas pertotonta. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe megati lupa notoken dahin gerejaNdu, bage pe jabu serayanNdu. Gelah paguh ia ndalanken dahin gerejaNdu, o Tuhan, alemilah kami. Guna tole kita ngejapken kinilangasupenta selaku serayan, bage pe perpulungen si enggo ipilih Dibata. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 304, bagin si pemena ras peduaken si endeken. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak kedanNdu, enggo meluah kinageluhku, labo dame banna pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosaku. Perpulungen kasa bancina tedis kita kerina. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ngejapken salah dingen lepakta. Nina Dibata, "Ngena ateKu man kalak si tutus, Kubere ia tading i bas rumahKu. Kalak si nggeluhna la erpandangen, Kubere ia ngelai Aku." Sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 304, bagin 3 seh 5 si endeken. O Dibatangku, Kundul kam. Pengogin Kata Dibata ibuat i bas Kolose 4 ayat 2 seh 6. Kolose 4 ayat 2 seh 6, bagenda Kata Dibata. Tutuslah i bas ertoto, janah sanga kam ertoto, ersikaplah dingen kataken bujur man Dibata. Bage pe ertotolah kerna kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli, guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus. Sebab erkiteken si e me aku genduari i bas penjara. Ertotolah kerna aku, gelah banci aku ngerana alu mehuli, maka banci kupetangkas rahasia e bagi patutna. Pentar min kam i bas perbahanenndu, nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mereken jabap si tepat man ise pe. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Ketika iberekenndu kesempaten man kami, guna banci memuji memuliakan Tuhan tengah-tengah kegeluhen kami. Ketika kami banci beribadah i bas paksa enda, baik kami i bas gereja, bage pe kami si bas jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan, bereken KesahNdu si Badia, guna nampati kami i bas kami beribadah bas paksa enda, terlebih guna ngantusi KataNdu si Badia. Segelah tuhu-tuhu tambah terus gegeh kiniteken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Enda kami, Tuhan, tetap kuasa KesahNdu si Badia ka, nampati kami serayanNdu, i bas kami ncecarken KataNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, Masmur 20 ayat 2 seh 10, si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Serayan si peduaken enda. Masmur 20 ayat 2 seh 10 ipindoken kami gelah kari kita banci peganci-ganci ngogekenca. Kami kari ayat genap ras kam kerina perpulungen kami, ayat ganjil seh ayat pe-10-ken. Masmur 20 ayat 2 seh 10. Dibatalah si mperdiateken kam tupung i bas kiniseran. Dibatandu Jakuplah si engkawali kam. IalokenNalah kerina persembahenndu, dingen merim iakapNa persembahen tutungenndu. Gelah ersura kami perbahan riahna, dingen erbahan kerja meriah kerna kemenangenndu. Alu rende muji Dibata, iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Lit kalak si ernalemken gereta perangna, lit ka si ernalem man kudana. Tapi kita la bage, kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. O Tuhan, beriken kemenangen man Raja. Tupung kami erlebuh, begikenlah. Mejuah-juah man banta kerinana, puji Tuhan, keadaan kita sudah semakin baik. Kita si biasa beribadah dari rumah, wari enda enggo banci kita piga-piga i bas gereja enda, terlebih man anak-anak kami si nguda. I bas wari enda si jadi temanta, iperdiateken Dibata pemindonndu. Kekelengen ni Dibata salah sada-sadana sumber kekuaten man kita si tek i bas ngalaken kerina kesuliten kegeluhenta, e me ertoto. Adi nina Martin Luther bahwa ertoto e merupaken napas hidup bagi orang yang percaya. Kuakap e lanai bo asing man banta kerinana. Jadi dah kam banci sikataken tanpa doa, situhuna kita e dalam artian tidak hidup, bukan tidak hidup secara jasmani, tetapi kita tidak punya hubungan dengan Allah. Lanai lit hubungenta ras Dibata. E maka kekelengen ni Dibata i bas wari enda, Mazmur 20 kembali mengingatkan kita, terlebih dalam Minggu Serayan si peduaken enda, encidahken lit dua i bas Mazmur enda, sada raja, sada bangsa Israel. Adina si radu ras ndai kita ngogesa mejelimet kita, i bas Mazmur e icidahken bahwa dari ayat 4, "Ialokennalah kerina persembahenndu, dingen merim iakapna persembahen tutungenndu." Enda adalah perkataan nyanyian kor dari bangsa Israel man raja Israel. Ertina si banci sida adalah bahwa sebelum raja Israel melakukan peperangan, dia terlebih dahulu memberikan persembahan kepada Tuhan. Leben iberekenna persembahan tutungenna di dalam Bait Allah. Begitu. Ya, jadi banci si idah bahwa di dalam kehidupan seorang raja, tupung paksa si e, adi lenga ia ngadap man Dibata, maba persembahenna, la akapna malem dingen dia, artinya dia harus melakukan itu sebelum dia melakukan peperangan. Ngadap ia lebe man Dibata, ertoto ia lebe man Dibata, babana lebe persembahen tutungenna, gelah ia banci berangkat erperang. Kekelengen ni Dibata, adi sibaba jaman genduari, terkhusus dalam Minggu Serayan dua enda. Bangsa Israel lit rajana, lit bangsa Israelna. Adi genduari enda berarti serayan ras perpulungenna. Sebelum bangsa Israel rende guna mpegegehi raja ndai berangkat, raja e terlebih dahulu sudah datang ke Bait Allah guna memberikan persembahan. Artina dah kam ia lebe, ia lebe reh erpengendes man Tuhan. Ia lebe memberikan, menyatakan doanya kepada Tuhan. Sebelum dia berperang, raja e lebe reh sisada man Dibata. Raja e lebe reh menghadap kepada Tuhan di Bait Allah dengan membawa persembahan tutungenna. Artina dah kam adi sibaba genduari kita lebe serayan. Kita lebe serayan si reh ngadap man Dibata. Kita yang terlebih dahulu menyerahkan diri kita kepada Tuhan. Baru kita akan melakukan peperangan. Peperangan kai kap ndu genduari peperangenta? Peperangan rohani. Peperangan yang tidak terlihat, tetapi sungguh luar biasa. La terjeng dirinta perpulungen e ngenca banci jerengemna, tapi kita pe serayan e banci dijerengemna. Peperangan yang sama sekali tidak kita lihat, tetapi sungguh nyata ada. Terbayangkenndu dage sekalak raja yang menjadi seorang pimpinan dalam peperangan itu tidak melakukan sedikit pun persiapan. Jangankan rakyatnya, dia pun akan habis. Ya, oke, kak, ndu. Jangankan rakyatnya, dia pun akan habis. Jangankan rakyatnya, kutana pe keri terbakar. Peperangan yang nyata, dia melihat ada musuh, dia tahu kekuatan musuh, dia mempersiapkan kekuatannya, tapi dia cuman tidak mempersiapkan kekuatannya, tapi dia datang kepada Allah. Kita genduari dahndu la sidah musuhta. La sidah. Adi sidah, kita tahu berapa kekuatan yang harus kita siapkan. Ini tidak kita lihat. Dia mungkin saja beribu-ribu di depan sana. Mungkin saja dia ada di sekitar kiri kanan, sudah ingin menyerang kita. Mungkin saja ada di belakang kita, mungkin saja ada di keluarga kita, mungkin saja ada di tetangga kita. Karena peperangan yang dilakukan serayan Tuhan adalah peperangan dalam roh. E maka kekelengen ni Dibata selaku serayan, adina nina kata Dibata dah kam, hati-hati kam, musuhndu si Iblis e seri ras singa si ngaum-ngaum, katawari pe banci kam jerngemna, nina. Si banci silakoken adalah berdoa. Kita lebe reh. Serayan Tuhan e lebe reh erpengendes man Tuhan. Serayan Tuhan e lebe reh seri ras raja ndai. Dia yang terlebih dahulu datang kepada Allah. Sebab adi la bage, e kap banci kari dah kam si erbahanca serayan e enggo ka kari latih, labuh, sakit, sedak, tangis, menuju kematian. Kematian jasmani dan rohani. Jangan anggap serayan Tuhan tidak mati dalam rohani. Sebab kita sedang berperang dalam roh. E maka banci jadi kari dah kam selaku serayan e. Erbahanca kita enggo ka latih, labuh, sakit, sedak, tangis menuju kematian. Kematian rohani dan jasmani. E maka kekelengen ni Dibata selaku serayan, sebelum siapapun melakukan aktivitasnya, sewajarnya serayan sudah menghadap kepada Tuhan. Sebelum jemaat itu berdoa bagi serayan, sudah selayaknya serayan itu sungguh-sungguh sudah datang menghadap kepada Tuhan. E maka enggo kari bagi lagunta, Tuhan si ngkawalisa i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, diarna lemlah man bana. Rusur kami berngas, labo kuidah melengas, kami kena perligas, tapi labo melengas, nina. Sebab keluarga serayan e, serayan e pe banci sakit, pe banci kapndu. Ise kita serayan la pernah sakit? Kita banci sakit. Noranta banci sakit. Narasta banci sakit. Anakta banci sakit. Kita banci gagal. Ya, artinya apa? Kita ini juga dihantam berbagai masalah. Kita ini juga dihantam berbagai kesulitan. Jadi benar ya apa yang dilakukan di dalam Mazmur 20 enda. Bahwa sope bangsa Israel e menguatkan raja sebelum memasuki peperangan, dia terlebih dahulu menyerahkan dirinya, membawa persembahan kepada Tuhan. Kekelengen ni Dibata, bage ka pe siidah peran bangsa Israel, ya. Adi banci siidah dari ayat 2 sampai 6. Dibatalah si mperdiateken kam tupung i bas kiniseran. Dibatandu Jakoblah si ngkawali kam. IsampatiNalah kam i bas rumahNa si badia nari. IberekenNalah penampat i Deleng Sion nari. IalokenNalah kerina persembahenndu. IsehkenNalah kerina sura-surandu. Iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Ini lagu ibadah si niendeken, si nikorken bangsa Israel, tupung raja berangkat berperang atau dalam penangkuhan raja. E me kapndu kata-kata si niucapkenna, Dibata si mperdiateken kam tupung i bas kiniseran. IsampatiNalah kam i bas rumahNa si badia, ialokenNalah kerina perbahanenndu, dingen iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Jadi kekelengen ni Dibata, banci siidah i je uga bangsa Israel e memberikan semangat man raja Israel si itangkuhken dingen si mau berperang. Uga ia memberikan kekuatan, ya, memberikan motivasi nandangi rajana. Jadi kekelengen ni Dibata, adi sibaba ku bas kegeluhenta selaku perpulungen, uga ka kapndu dage kita perpulungen banci menopang pegegehi serayan Tuhan. Bagi ningku ndai, kam banci sakit pupusndu, ia pe banci sakit. Kam banci sakit perpulungen, serayan Tuhan e pe banci sakit. Kam banci gagal bas usahandu, ia pe banci gagal bas usahana. Kam banci itogen perbulangenndu ras ndeharandu, ia pe banci itogen perbulangenna ras ndeharana. Artina ate kami ngatakensa kecibalnya tidak beda dengan kita jemaat, dengan kam jemaat. Pertua diaken e, pandita e, guru agama e, la beda keadaanna ras keadaan perpulungen si nikepkepna. Artina dah kam bukan berarti kalau dia seorang serayan Tuhan, seorang pertua dan diaken, dia tidak pernah sakit lagi, keluarganya tidak lagi sakit, dia tidak punya masalah, tidak. Si alamindu e alamina. Si kena bas kam e, kena bas ia. E maka perlu ia topangen, perlu ia dukungan, perlu ia semangat i tengah-tengah kegeluhenna ras pelayanenna. Ya, jangan pikir nanti, "Ih, aku sajalah yang didoakan pertua, aku sajalah yang didoakan pendeta." Adi lit ka misalna guru agama kutandu, "Aku sajalah didoakan guru." Nah, la kap kalak mengasumsikan hal seperti itu. Jadi dia sangat ingin dan tolong begitu ya. Tidak salah. Tetapi ingatlah, pertua ras diakenta, pandita, dia itu tetap sama bisa menghadapi hal yang kita hadapi. E maka perlu topangen, perlu toto nandangi ia. Genduari enda ibahan Jetro. Jetro e minimal sada wari pertua e enggo notoken kam, la gia tehndu. Sada ia e, adi lit 10 man kepkepenna sada tiap wari, kam enggo totokenna, la gia kata-katakenna bage. La gia kata-katakenna, "Kam sendah kutotoken ya," nah, la kata-katakenna. Tapi itulah program yang dilakukan. Ya, sadalah gia tiap wari, sada perpulungen e si jadi kepkepen itotoken, ningku. Totoken saja ia, kai dahndu bas ia totoken. Bage ka kapndu perpulungen si ngepkep e idahna sada kap ngenca pertua kuah. 10 kami man kepkepenna, nah kutotoken kalah pertuaku e. Biar juga kami yang berdoa baginya. Biarlah Tuhan juga yang memperhatikan dia ketika dia dalam kesusahan. Biarlah Tuhan juga yang menolong dia. Biarlah Tuhan juga yang mendengarkan seruan doa-doanya. Biarlah Tuhan juga yang mendengarkan akan semua seruannya. E kami nakapndu si bahan. Dahndu banci sikataken, sekuat apapun benteng musuh kita, musuh kita si iblis pasti akan roboh dengan kekuatan doa kita. Ya, Permata juga sudah punya. Ya, enggo lit, kam pe Permata, enggo lit pertua ras diaken si ngepkep kam. Dia sudah mendoakan kam satu hari. Bage ka kam notoken ia. Artina ia notoken sada jabundu, rikut nande, rikut bapa, rikut anak-anak, mungkin seh ku kempu. Tapi kam si 10 e notoken ia sada, pasti dia kokoh. 10 kepkepenna, sepuluhna baba toto man Dibata. Notoken pertuana. Notoken diakenna. Pasti megegeh lit pe pinakit nderpa geluhna. Dia tidak akan lesu. Dia tidak akan menangis. Dia tidak akan menuju kematian rohani. Tetapi dia akan tetap kokoh. Sebab kekelengen ni Dibata, doa bukan hanya menjadi sumber napas kehidupan, tetapi juga motor penggerak utama bagi kita untuk memperoleh perlindungan Allah. motor penggerak utama untuk mendapatkan perlindungan Allah. Jadi, bage kepeken pentingna akan doa e. Bagaimana sekalak serayan Tuhan terlebih dahulu menyerahkan dirinya di dalam menghadapi peperangan rohani. Dan bagaimana jemaat juga menopang doa untuk serayanna si erbahanca menjadi motor penggerak akan perlindungan Allah. Janah doa e adalah menjadi kekuatan man banta kerinana. E maka kekelengen ni Dibata nina ayat 7, "Genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa. I Surga nari Tuhan ngaloi ia, alu kuasa Tuhan iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Lit kalak ernalemken man gegeh keretana, lit kalak ernalemken man kudana, tapi kalak si ernalem man gegeh Tuhan Dibata, kekelah dingen tedis paguh me ia." Genduari kekelengen ni Dibata. Kenca sibegiken kata Dibata enda, uga dage kita tengah-tengah kegeluhenta selaku serayan, terlebih i bas runggunta enda. Ya. Jangan anggap ketika kita ditangkuhkan, sudah cukup kekuatan itu bagi kita di dalam melayani. Memang ketika ditangkuhkan, Allah memberikan kuasa. Tapi la cukup e, adi la lit persekutuan kita dengan Tuhan. Amin gia pe misalna kerina perpulungen e ertoto, "Tuhan, sampati kal pertuaku, sampati kal diakenku, sampati kal panditaku, sampati kal guru agamaku." Tapi pertua, diaken e, pandita, rikut guru agama e berleha-leha tanpa harus berjaga-jaga dengan dirina. Mungkin dia akan kena jerngemen musuhta si Iblis e. Mungkin ia akan jatuh kepada pencobaan e. Jadi jangan nganggap, "Ih, berat kal cobaanku, Tuhan, berat kal," tidak. Mungkin hanya karena hubungan kita dengan Allah. Karena kita ndai nedahndu, doa e bukan hanya nafas, tetapi motor penggerak untuk bisa mendapatkan perlindungan dari Tuhan. Janah kekelengen ni Dibata. Aku pe menarik kal kuakap ndai i bas responsoria, terlebih dalam pengakuan dosa, nina bagenda, "Ngena ateku man kalak si tutus. Kubereken ia tading i bas rumahku. Kalak si nggeluh la erpandangen kubere ia ngelai aku." Adi sioge bas ogen Kolose 4 enda ndai, i je pe jelas kal ikataken Rasul Paulus, ayat 5 ras 6. "Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli, mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mere jabap si tepat man ise pe. Ngena ateku man kalak si tutus. Kubere ia tading bas rumahku. Kalak si nggeluh la erpandangen, kubereken ia ngelai aku." Artina, kekelengen ni Dibata, Rasul Paulus mengaitkan kalak si tutus ertoto kiranya juga nampak dari perbahanen dan cakapnya. Teridah dari perbahanen ras cakapna bage. Jadi kalak si tutus ertoto, tutus ka ia ngisak-ngisak? Ini kan pertanyaan begitu. Kalak si nina tutus ertoto, tetapi kerina jelma isakkenna, ini kan pertanyaan. Bukankah doa itu ungkapan hati? Bagaimana seseorang bisa mengungkapkan isi hatinya dengan baik kalau misalnya bas langa baik? Jadi kekelengen ni Dibata, apalagi buat Permata ya, yang sudah mulai belajar berdoa. Artinya dari teks enda ngatakensa segelah, ketika saya sudah belajar untuk berdoa, mendoakan serayan Tuhan, mendoakan diri saya, mendoakan orang lain, kiranya aku juga mengontrol bahasaku, mengontrol ucapanku. Bagaimana aku bisa, "Tuhan, tolonglah si A, tolonglah si A." Ntar lagi aku bilang sama si A, "Ah, si A telah," gitu ya. "Tolonglah ini, tolonglah ini, tolonglah ini, tolonglah ini." Kan susah ngomong seperti itu, gitu. Jadi, artinya bahwa sikap doa, apa yang kita lakukan kiranya terlihat juga dari kehidupan kita. Uga nindu ngerana man Dibata mehuli, adi ngerana man temanndu la banci mehuli. Apakah itu kita bilang, ya, istilahnya gimana ya? Ertina dah kam adi enggo kita ertoto, ada Roh Allah kan yang menuntun kita. Dan Roh Allah juga yang akan menuntun kita di dalam berbicara. Dan Roh Allah juga yang akan menuntun kita di dalam bertindak. Sehingga seperti yang dibilangnya, si kataken Tuhan i jenda ndai, "Ngena ateku kalak si tutus. Ngena ateku kalak si tutus ertoto. Ngena ateku. Janah kubereken ia tading bas rumahku. Kalak si la erpandangen, kubere ia ngelai aku." Iperdiateken Tuhan. Temanta sendah, iperdiateken Tuhan. Iperdiateken Dibata pemindonndu. Ya, artinya ada kaitan ucapan yang kita ucapkan bagi orang lain juga doa kita. E maka jaga suasana hati kita. Jaga diri kita, terlebih kita serayan Dibata. Segelah doa kita e la terhalang karena ucapan kita sendiri. Dan yang terakhir, akap kami ini juga tidak kalah menariknya. Invocatio si ngatakensa i jenda, "Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasu tetap tading i bas ia rasa lalap." Ini doa Daud bagi kesusurannya. "Pasu-pasulah, mindo aku man bandu, pasu-pasu kesusurenku." E anak-anakta, kemputa, mindo aku Tuhan tading pasu-pasundu e i bas ia. Ya, jadi, artina kekelengen ni Dibata, kenapa anak pendeta, anak pertua, diaken juga tidak menjamin mereka itu baik? Jangan-jangan kita lupa mendoakan mereka. Kita sibuk mendoakan yang lain. Sakit perpulungen e meter kita seje. Tapi sakit anakta e la bage siban. Banci kap nina Nora Narasepe momon, "Ih, sibuken kam bas perpulungen e," nina. Adi perpulungen e sakit lo kandu kurang ter ndahisa. Tapi adi aku sakit, buat saja tehndu jena kari e nang katambarndu, batang pakat kandu. Ah, kena nde si anu nde sakit. Ya, kadang-kadang terlena kita. Sehingga kita memperhatikan yang di luar, rupanya rumah kita, anak-anakta e lupa kita. Adi kalak e sakit, tutus ateta ertoto, "Tuhan, tolong kel nande si anu enda, sampati kel ia." Tapi banci jadi da kam Anak jabunta e sakit enggo siakap pasti, la bage siakap tutusna. Atau kalak e notokenca gelah berhasil ia i bas pendidikenna, lu tanggung tutusna ateta. Tapi anakta e la pernah siberkati untuk bisa mendapat berkat dari Tuhan. Artina dari invokasio enda ncidahken bahwa selaku serayan mari perhatikan juga kesusurenta. Pasu-pasu kesusurenku e Tuhan, tading pasu-pasundu e i bas ia rasa lalap. Tapi kembali tadi yang pertama, serayan itu sudah datang duluan kepada Tuhan. Serayan e enggo tutus ia man Dibata, ditopang norana ras e, ditopang anak-anak, ditopang oleh jemaat itu. Seberapa pun kekuatan musuh kita si iblis, semua akan diruntuhkan. E maka kekelengen ni Dibata, musuhta la siidah. Perpulungen si nikelengi Dibata kerinana, kam pe anak-anak kami Permata. Musuhta e la siidah, tapi dia bisa meruntuhkan gereja. Dia bisa meruntuhkan kehidupan serayan Tuhan. Tidak satu dua serayan Tuhan yang sudah enggo runtuhkenna. Ya, bage. Diaken si A ras diaken si B selingkuh, ini kan luar biasa. Dia sudah mampu meruntuhkan. Tetapi kita percaya, adi kerina kita muat bagian untuk saling mendoakan, setaktik apapun musuh kita si iblis, dia akan pasti jatuh. Jadi, ola raguken kekuatan doa, la kueteh kai erbahanca man serayan Tuhan i atendu. Inget itu saja, ise si jadi kepkepenndu, totokenlah ia tiap wari. Ise si jadi pertua diaken sektorndu, sada-sada ia gelari, la pedah enemna, wari Senen si A, wari, bage saja bandu. Pasti akan terjadi suatu hal yang luar biasa, sebab musuh kita tidak akan mampu untuk bisa lagi menyerang serayan Tuhan. Jadi kekelengen ni Dibata, i bas wari enda mari tetap saling mendoakan kita, sebab doa sungguh membawa dampak yang luar biasa ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas wari enda. Sampati kami kerinana guna tutus ertoto, bage ka pe terus dan menerus berdoa. Baik bagi kami serayan untuk terus berdoa dalam pelayanan kami, janah Bapa, sampati ka pe guna kerina perpulungenndu pe tutus terus ertoto, nandangi serayan. Segelah tuhu-tuhu Bapa, uga pe keadaan si nibahan musuh kami si Iblis, guna banci menyerang serayan Tuhan, keluarga serayan Tuhan, anak-anak serayan Tuhan. La ia ergegeh erkiteken enggo terlebih dahulu Kam si mbentengisa. Terpuji termulia Kam, terlebih kerina kami serayanNdu bas GBKP Runggun Yogyakarta enda. Bapa, kami juga belajar untuk tutus ertoto man bandu, tutus ersembah man bandu, sebab Kam kap perlindungen kami i bas kegeluhen kami ras pelayanan kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Alu mehamat perpulungen, radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tebedur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, kul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si narem Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Senina ras turang i bas Yesus Kristus. Mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Janahna kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 315, sibenaken kari ayat si pemena janah si dilaki kari lebe, i bas naruhkenca ku lebe enda, kenca kari keri si dilaki, e maka si diberu. Arah kanan nari kam reh, tengah nari kam kari mulih, bagi seterusna. Kitab Ende-enden 315 ayat 1. kita ertoto bas doa syafaat, ertoto kita. Endesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. Erkiteken gejapken kami, makana kerina si bas kami e, si tuhuna rehna i bas Kam nari. Kesah kami si mehergana kal pe, e pe Kam nge si merekenca man kami. E makana Tuhan, aloken persembahen pengataken bujur kami, baik si pepulung kami bas gereja enda, bage pe bas jabu-jabu perpulungenndu. Petunggungken kerinana, Tuhan, jadi persembahen si merim, si mehuli lebe-lebendu, terlebih-lebih meriah ukurndu bas ngalokenca. Ajari ka pe kami gerejandu, segelah kami tetap beluh i bas mpergunaken persembahen si nipepulung kami enda. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, man kerina perpulungenndu si muat bagin, i bas nehken persembahen pengataken bujur enda. Tuhan Yesus, pasu-pasundu pendahinna, pasu-pasundu usahana, segelah tuhu-tuhu la ia kekurangen di dalam dia memberi kepadamu, ya Bapa. Tetapi tek kami bahwa lit denga dalanndu lako nehken belinen pasu-pasundu e man kerina perpulungenndu, si erbahanca reh ngasupna kami kerinana, guna nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu. Terlebih man kerina anak-anakndu si nguda, si masih dibiayai oleh orang tuana. E pe Tuhan, pasu-pasundu pendahin nande bapa agi-agi kami enda. Segelah tuhu-tuhu Tuhan, alu pemeliharaan Tuhan bagi orang tua mereka, mereka juga tetap bersyukur dan bersukacita. Amin gia harus menyisihkan persembahanna dari yang diberikan orang tua mereka bagi mereka. Terpuji termulia Kam Tuhan, tek kami bahwa kerina kami enda i bas keadaan kami sekalak-sekalak, tangkas matandu natap kempak kami kerinana. Dingen Kam nge Tuhan, si tetap mencukupken kerina si perluken kami. Ajari kami, sampati kami, guna tidak pernah ragu dan takut, terlebih kuatir, karena kami percaya akan pemeliharaan Tuhan di dalam kehidupan kami. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu, man kerina kami serayandu Tuhan. Endesken kami kerina serayandu pertua diaken, pertua emeritus, norana ras rikut pe kami keluarga pandita. Segelah Tuhan tetap si masu-masu kami kerinana. Banci jadi bas daging kula kami e lit kelemahen, Bapa, lit sakit penakit, tetapi Tuhan la nguraki semangat i bas kerina serayandu, i bas ngelai kami tengah-tengah kegeluhenna. E maka terus bereken gegeh si mbaru, kengasupen, sukacita man kerina kami serayandu i bas kami ndahiken dahin pelayanen si berekenndu man kami, pengasup norana ras anak-anak kami pe, guna terus menopang akan pelayanen serayan Tuhan. Segelah tuhu-tuhu Tuhan, dari topangen norana ras anak-anak pe menjadi penyemangat man kerina serayandu Tuhan. Idahndu uga musuh kami si Iblis e terus ingin mengalahkan serayan Tuhan dari berbagai pencobaan si reh tengah-tengah kegeluhenna. Tapi tek kami, gegehen bentengndu e Bapa, asangken gegeh musuh kami si Iblis e si atena menyerang serayandu bage pe keluarga serayandu kerinana. Terima kasih Bapa, kami percayaken terus kegeluhen kerina serayandu i bas tanNdu si badia. Bage ka pe man kerina perpulungenndu. Endesken kami tetap geluhna i bas tanNdu. Ia pe Tuhan, labo terlepas dari cerngemen musuh kami si Iblis e. Erbage-bage cara musuh kami si Iblis e, si banci mbeneken perpulungenndu. E maka sampati ia kerinana Bapa, pegegehi ia. Mekuah atendu nandangi ia. Si genduari bergumul ia nandangi jabuna pe. Tuhan si nampatisa, Tuhan si mpegegehisa, dingen Tuhan si mereken dalan pulah man bana. Baik e soal pinakit, baik e soal ekonomi, baik e soal pendahinna, baik e soal anak-anakna, kami percayakan semuanya di dalam tangan kuasa Tuhan. Bage ka pe nandangi kerina agi-agi kami, anak-anak kami Permata Tuhan, ia pe pasu-pasundu mekuah atendu. Amin gia nguda denga dagingna, tapi situhuna ia pe la terlepas dari pergumulan kehidupan. Baik e hubungan antara anak dan orang tua, hubungan pertemanenna, bage ka pe nandangi pendidikenna, pendahinna. Kami percayakan mereka di dalam tangan Tuhan. Engkau yang membantu mereka, ya Bapa. Engkau yang meneguhkan mereka di dalam Engkau dan mampukan mereka juga untuk terus berserah kepada Tuhan. Tek kami nandangi penampatndu man kerina agi-agi kami, anak-anak kami Permata enda. Terpuji termulia Kam, Kam si melawat akan gereja kami, GBKP Runggun Yogyakarta enda. Karena kami percaya gereja ini juga adalah bagian dari milik Tuhan Yesus. Dan biarlah setiap kami yang tinggal di gereja ini akan senantiasa semakin hari semakin tunduk kepada-Mu, semakin hari semakin mendengar suara Tuhan dan melakukan suara Tuhan di dalam kehidupan kami. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu Tuhan, nandangi rencana-rencana perpulungenndu, terlebih-lebih Bapa rencana perjabun agi kami Rehia ras Bepu Sido tanggal 16 Oktober enda. Rencana perjabun agi kami Deta ras Pebi tanggal 18, 19 Oktober i Kabanjahe. Endesken kami e ku bas tan Tuhan, kerina persiapen-persiapen si nilakoken. Kam si ngarak-ngaraksa Tuhan, dingen Kam si nampati bas kerina kesusahen si nialami keluarga, baik pihak si dilaki bage pe pihak si diberu, gelah kerina rencana enda pagi erdalin alu mehuli. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, nandangi kerina keadaan bangsa ras negara kami. Tetap Tuhan si masu-masusa, si mereken hikmat kebijaksanaan nandangi pemimpin-pemimpin kami, terlebih hikmat dan kebijaksanaan man kerina kami rakyat Indonesia. Enda me kami Tuhan dalam doa kami reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari silakoken pelantiken nandangi pengurus PJJ Pilipi. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perlebe i bas pelantiken Ketua PJJ Sektor Pilipi, iogeken kami surat keputusan nomor 056/SK/PJJ/GBKP/YK/9/2021 tentang pelantikan Ketua PJJ Sektor Pilipi pengganti antar waktu GBKP Runggun Yogyakarta periode 2019-2024. Mengingat pertama, perlunya mengganti dan melantik Ketua PJJ Sektor Pilipi agar perpulungen jabu-jabu Sektor Pilipi berjalan dengan lancar. Si peduaken, surat pengurus PJJ Sektor Pilipi tertanggal 31 Agustus 2021 tentang permohonan pelantikan Ketua PJJ Sektor Pilipi, memperhatikan Tata Gereja Tata Laksana pasal 8. Si peduaken, keputusan Sidang Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Kamis 16 September 2021, menetapkan, memutuskan, sada, mengangkat Ketua Perpulungen Jabu-Jabu Sektor Pilipi atas nama Mesatia Indria beru Sinuraya, pengganti antar waktu periode 2019-2024. Si peduaken, dalam melaksanakan tugasnya bersama pengurus PJJ Sektor Pilipi, mempedomani tata gereja, garis-garis besar pelayanan GBKP, program kerja GBKP Klasis Bekasi Denpasar, dan program kerja Majelis Runggun GBKP Yogyakarta. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkan, dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta tanggal 26 September 2021, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Ketua Pendeta Kristaloni beru Sinulingga STH ditandatangani. Sekretaris Pertua Sinar Sebayang ditandatangani. Surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada Saudari Mesatia Indria beru Sinuraya, si peduaken, pengurus PJJ Sektor Pilipi periode 2019-2024 dan arsip. Demikian surat keputusan dibacakan. O senina ras turang, i jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus Perpulungen Jabu-Jabu Sektor Pilipi, Runggun Yogyakarta, periode 2019 seh 2024. Genduari me sisehken dahin enda man bana. Man bandu si terpilih jadi pengurus PJJ Sektor Pilipi, isingetken lebe man bandu aturen dahin, i bas kam ndahiken kepengurusen perpulungen jabu-jabu. Dahin e erpalas ku bas Pustaka Si Badia, si naksiken maka Dibata si maba dahin e me, Dibata si dem kiniraturen. Pengurus PJJ muat bagin i bas dahin gereja e me, persadan, kesaksin, ras pelayanen. Guna kiniulin ras kiniraturen dahin e, ilitken pengurus PJJ. Dahin pengurus PJJ e me si pemena. Ngelakoken ras engkoordinir dahin persadan, kesaksin, pelayanen ras perduiten. Si peduaken, erbahan evaluasi, koordinasi ras komunikasi ras pertua diaken PJJ. Si peteluken, ikut i bas musyawarah ngawan. Kerina enda lit i bas aturen koordinasi runggun gereja. Guna si e gejapkenlah maka dahin enda e me dahin si endesken Dibata man bandu. Si pemena, jagai dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusiNa, Si peduaken, ola meganjang ukurndu, ola erpenalem pe i bas kebayaken si la erketentun, tapi ernalemlah i bas Dibata, si mereken man banta kai si perlu i bas geluhndu. Si peteluken, si erdahin Dibata, erdahin ia alu kebujuren, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Si peempatken, dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si ni Surga. Genduari enggo ibegindu kerna palas ras dahin pengurus PJJ. Dingen si e Dibata jine si mereken gegeh ras kepentaren man bandu i bas dahin e. E maka iendesken dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Runggun Gereja GBKP Yogyakarta, ilantik kami me kam si Mesitia Indria beru Sinuraya sebagai Ketua PJJ, i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia. Amin. E maka tutuslah atendu ndahiken dahin Tuhan, sebab la kap sia-sia si dahikenndu i bas Tuhan. Mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 312 ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Erkiteken anakndu Mei beru Sinuraya, meriah ukurna guna banci jadi ketua PJJ bas sektor Pilipi, i bas nggantiken kekelengen kami, abang kami Bapa Dita Tarigan. Endesken kami anakndu enda i bas tanNdu, ya Tuhan. Kam si nampati ia, i bas ia jadi ketua PJJ bas sektor Pilipi. Kam si mereken gegeh kengasupen man bana. Terlebih-lebih Bapa, i bas kerina tantangen si nialamina pe, arapken kami maka Tuhan tetap si neguhken ia. I bas ia ndalani pelayanenna sebagai pengurus PJJ i bas sektor Pilipi. Arapken kami, Tuhan, tetap Kam si ngarak-ngarak ia. Bage ka pe nandangi perbulangen ras anak-anakna. E pe tetap Tuhan si nampatisa, si pengasupken nandangi perbulangen kekelengen kami enda rikut anak-anakna pe, untuk terus menopang dia di dalam melakukan tugas panggilenna sebagai ketua PJJ. Terlebih-lebih man kerina perpulungenndu, baik bas sektor PJJ Pilipi ras kerina kami. Segelah kami pe, Tuhan, tetap numpak-numpak kegeluhen kekelengen kami enda, i bas notokensa bage pe i bas menyemangatisa, segelah ngasup ka pagi ia ndungi periodena sebagai pengurus PJJ i bas sektor Pilipi enda. Terpuji, termulia Kam, Tuhan. Kami sungguh-sungguh menyerahkan hidupnya di dalam tangan kuasa-Mu. Enda me kami reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Erkiteken kekelengenta enda enggo ngelakuken pelantiken, e maka siendesken persembahenta ku lebe, alu ngendeken lagu persembahen si enggo ndai siendeken. Seh kita bas perpadanen man Dibata. Dibata la pernah nadingken anakNa si setia. Erpadan kami, Tuhan, i bas ndahiken dahiNdu, Kam saja nge jadi penggurun kami i bas ngelai Kam. Lanai kami nggit talu ibahan sura-sura kami. Kami pe erpadan, Tuhan, ngergaken dingen notoken serayanNdu, gelah arah ia pe kami ngidah peratenNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami. Amin. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta 312 ayat 1 ras peduaken. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup natang-natang dahin serayan Tuhan. E maka alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Dage man banta kerina turang ras senina, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli, la lit kurang kai pe, e maka bujur ninta man Dibata, gundari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat hari Minggu man banta kerina. Tuhan Yesus si masu-masu. kita kerinana. Bujur.